Yng nghanol y cylch, dyn ni'n dychwelyd I dosbarth y meirch ifanc. Roger Davies y gŵr gyda'r het a'r tei glas sydd yn taro llyged drost y meirch yma. Naw mewn cyfanswm, Rob. Dim ond just wedi sylwi, wrth gwrs, dath e mewn o'n nhw yn order. Do. Fe ddath e, dy fe, rhaid I fod yn glir. Nawr te, ond mae Roger yn un sy'n licio camu nôl amlaen. Wedi newid ambell I beth yn dywe ar adeg hyn. Ond dyma'r ddoi sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Byddwn nhw'n gobeithio, wy'n siŵr. A wedys ti Jesse a Pichella yn dyfe, Bwcam Lodge Daniel o ddymelin cynta. Ac yn ail ti flan I ni nawr. Atgofia fi, David, beth yw'r marchyn? Thorny Side the Rebel. Dyna bechnogaeth Peter Gray yn creu'r ddangos gen Gareth Andrew. So mae'r het wedi diosg. Jesse yn daclu. Wel. O chwarae teg, y march yma, nath o symud yn arbennig o dda. Oedd e'n symud, o dde. Atgofio, wrth gwrs, dan y Tango, y tad. Ti rif Super Lady yw'r gaseg sydd wedi magu'r. Enillydd y dosbarth hyn, y merch ifanc yn yr adran dy. I Jesse a Pichella, Bwcam Lodge Daniel. Dwi'n ma'r rhaid gweud, mae asgwrn gyda'r anifel hyn, ond oes e, mae fe'n bwrw ti o'r pellter. Mi fysa'r ceffil yma efo Jesse'n cael gwaith hefyd. Mae nhw'n arbennig, mae nhw'n pobl ceffylau arbennig iawn, ac siŵr y march mae'n cael ei gyrru yn aml ac yn ffit. A wyt ti'n gallu gweld yn cael ei gyrru, fi'n gallu gweld y pictiwr nawr. Jesse sy'n arwen? Jesse sy'n arwen, ie. Mae'n disgwyl yn bles fel dylai fod, wrth gwrs. Ac mae nhw fel teulu hefyd yn dwi'n siŵr fysa teulu Jesse wedi wneud y ffrwyn yna yn Sandlers. O, ti'n gallu gweld, odi, gwaith da, Jesse, gwaith da. Gweld y ceffil na, mae natur bach ffein I weld gyda fe, nos e, tymor, mae eisiau na rhywbeth sy'n mynd I weithio. A wyt ti'n gweld y parch sy'n gen y march iddi hi hefyd? Ie, wyt ti'n gallu gweld, os ti'n gyfarwydd anifeiliaid y cyfyle, wyt ti'n gallu gweld e. Gareth, cael sgwrs bach. Dyma ni, Jesse. Apicella dwi'n dweud, yn Apicella dwi'n siŵr, ond... Wi ddim yn credu bod lot o odds da hi ar un o bryd. Ie, nid yn y sioe fredinol. Ie, ond a Thorndon Park, Daniel. Now then, I can tell you the result now. The winner of the young stallion class in the Welsh Cobs section. The winner goes to number 1089. And 1089 is... Os mae'n lygad caredig iawn gyda'r anifel hyn, yn dys e. Oes. Cymeryd popeth mewn, a ni dro. Congratulations. Mae'r gwaith wedi wneud. Jesse, on winning the junior stallion class. In second place we have 1096. Owned by Peter Gray of the Thorny Side Skirt. Mae'n saith o, dwi'n deall. The Rebel. I dro diwetha, I gystadlu yn y dosbarth hyn, cyn mynd mlaen I gystadlu falle blwyddyn nesaf, yn erbyn y boes môr. Y merch sy'n hynach. 1104. Owned by Mark Swister of the Cam Morlais Skirt with Anne Morlais Dynamo. In fifth, we have 1097. Owned by John Haywood with Four Ways Prince. And in sixth, 1093. Wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr sioeau cynt, David, ti'n credu? Dwi'n cofio I weld yn gael ei ddangos fel ebol ifanc, dwi'n siŵr iddo fe ennill fan hyn, fel ebol blwydd y dan Owen Nebo. Wel, ti'n gallu gweld Owen Nebo, wrth gwrs. Gweld y teip yna'n dod drwodd, Nebo Brenin, Nebo Daniel. Ond dwi'n wedi gweld lot ohono fe ers hynna, ond mae'n braf cael gweld yn ôl. Rhywbeth ffein y bod ti'n clywed y geiriau yna, dim wedi gweld e ddarni. Mae wy'n parchu hwnna, ti'n bod. Wyt ti ddim yn moyn gorwneud a gorddangos ceffil wyt ti, bydd e'n fflat.
Our second runner 1096, in third 1090, in fourth 1104, in fifth 1097, and in sixth 1093. Now then, ladies and gentlemen, put your hands together. Get these stallions rolling. Llongyfarchiadau I enillydd y dosbarth i'r meirch ifenc yn adran y Cobiau Cymreig. Bwcym Lodge Daniel, gan bechnogaeth Jessie a Pichella. Diddorol beth ti'n gweud bod ti Owen Jones wedi cael y ceffil hyn I ennill yn y sioe frenhinol fel ceffil ifanc. Fel ebo blwydd, dwi bod yn sicr. Wel, just drych ar yr enw Daniel, wrth gwrs, a Owen Jones Bryn Dan Nebo wedi bod yn llwyddiannus iawn a Nebo Daniel fyd dros y blynydde. Mae yna dwtio Daniel yn bwyty fe, oes e? Oes, yn bendant. Nebo Daniel. Nebo Brenin yn dod trwodd. Wel, dyma fi gyda Jessie. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. You now own the Junior Stallion Section C winner here, Section D winner, sorry, at the Royal Welsh Show. How are you feeling? Amazing. Absolutely, I'm so overwhelmed. I believe he was here as a yearling and won, am I correct? Yes, he did. And what's he been doing since then? Oh boy. He's been covering me. He's been covering some mares at home. Yeah, he rides and drives. So he's been busy learning a trade. So riding and driving, is he doing any of those things here? No, just focusing on this. Oh, Robbie. He wants to know where his friends have gone. Very excited. Robbie. Well, many congratulations to you, Llongyfarchiadau mawr. Thank you. The handlers. And in front of us here now we have 8 exhibits, 4 of them competing in the junior section, 14 to 16 years of age, and another 4 in the senior.